Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdalillah wa salliyan musalliman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Para pemirsa, para pengikut dan para pecinta channel YouTube MZT Malang Raya. Alhamdulillah kita melanjutkan kajian kita, pembahasan kita tentang biografi para ulama yang beliau-beliau ini memiliki pengaruh besar yang luar biasa di tengah-tengah masyarakat muslim. Demikian juga beliau merupakan mata rantai keberlangsungan dan perkembangan mazhab al-Imam Syafi'i. Beliau merupakan ulama yang menjadi rujukan di dalam keilmuan tentang syariatnya Allah Subhanahu wa taala, tentang akidah Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan beliau merupakan para ulama yang memiliki sanad bersambung dan pemahaman yang lurus hingga kepada Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Yang mana pada kesempatan kali ini, figur ulama yang akan kita baca, figur ulama yang akan kita pelajari, salah seorang ulama yang tidak asing di tengah-tengah kita semuanya. Beliau adalah ulama penulis kitab Al-Iqna di dalam syarah Matan Abu Suja. Beliau merupakan ulama penulis kitab Mughnil Muhtaj, syarah dari kitab Al-Minhaj milik Imam An-Nawawi, yaitu seorang ulama yang lebih dikenal dan lebih familiar dengan sebutan Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini. Kira-kira Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini ini nama asli beliau seperti apa? Di tahun berapakah beliau itu dilahirkan dan tahun berapakah beliau ini wafat? Serta siapa saja guru-guru beliau yang menjadi sanad beliau sendiri di dalam keilmuan syariat Allah Subhanahu wa taala. Dan kita pun juga perlu tahu karya-karya tulis beliau apa saja yang dalam karya tulis tersebut tertanam dan tersimpan buah pikiran dari sosok figur Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini ini, hingga kemudian pemikiran itu memberikan pengaruh yang luar biasa hingga detik-detik sekarang ini di tengah-tengah masyarakat Islam. Beliau Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini memiliki nama asli Muhammad, dan ayahanda beliau juga bernama Muhammad. Para ahli sejarah tidak menuliskan siapa nama dari kakek beliau, sehingga kalau kita baca nama asli beliau adalah Al-Imam Asy-Syaikh Al-Alim Al-Allamah Muhammad bin Muhammad Al-Khatib Asy-Syarbini. Beliau mendapatkan julukan Asy-Syarbini karena memang beliau terlahir dan tumbuh pertama kalinya di sebuah desa di negara Mesir, yang desa itu bernama Desa Syirbin. Sehingga beliau di akhir namanya mendapatkan julukan dengan sebutan Asy-Syarbini. Beliau Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini. Para ulama tidak menyebutkan di tahun berapakah beliau ini dilahirkan. Namun yang jelas, beliau terlahir di alam dunia ini di akhir-akhir abad yang ke-9 Hijriah. Namun beliau kemudian wafat pada tahun 977 Hijriah. Artinya beliau itu wafat pada paruh kedua dari abad ke-10 Hijriah. Al-Imam Asy-Syaikh Al-Alim Al-Allamah Syamsuddin Muhammad bin Muhammad Asy-Syarbini Al-Khatib Asy-Syafi'i ini, beliau sejak awal mulanya belajar di desa Syirbin. Lalu kemudian beliau itu saat berusia menginjak usia dewasa, beliau dibawa oleh ayahandanya untuk belajar di kota Kairo. Saat beliau ini berdiam di desa Syirbin, kemudian beliau itu berdiam di kota Kairo, beliau memiliki banyak guru, yang diantara sekian banyak guru itu tercatat nama-namanya setidaknya ada 7 guru utama yang beliau mengambil ilmu kepada beliau semuanya. Di antara guru-guru beliau yang tercatat adalah diantaranya adalah Asy-Syaikh Al-Imam Ahmad Al-Buruslusi, yang kemudian guru beliau ini juga mendapatkan julukan dengan Al-Imam Umairah. Namun Imam Umairah yang dimaksud ini bukan Al-Imam Umairah penulis Hasyiah terhadap Kanzul Ghaibin. Ada sebelumnya lagi yang juga ulama ini dikenal dengan sebutan Al-Imam Al-Umairah.
Guru beliau kemudian diantaranya adalah Al-Imam Nuruddin Al-Mahalli. Namun bukan Imam Mahalli yang penulis kitab Kanzul Ghibin. Ada ulama berikutnya yang juga dikenal dengan sebutan Al-Imam Nuruddin Al-Mahalli. Beliau juga memiliki guru yang bernama Al-Imam Asy-Syaikh Nuruddin As-Sohwani. Beliau memiliki guru lagi yang dikenal dengan sebutan Al-Imam Syamsuddin Muhammad bin Abdurrahman bin Khalil An-Nashki Al-Kurdi. Beliau juga memiliki guru yang bernama Al-Imam Asy-Syaikh Badruddin Al-Mashhadi. Dan guru beliau yang paling lama bermulazamah. Beliau sangat lama duduk bersama gurunya, yaitu adalah Al-Imam Syihabuddin Ahmad bin Hamzah Ar-Ramli Al-Kabir. Imam Ramli Kabir merupakan guru utama dari beliau Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini. Selain diantaranya juga beliau memiliki guru yang dikenal dengan sebutan Al-Imam At-Tablawi. Namun dari sekian banyak guru itu, beliau jauh lebih lama, jauh lebih menekuni kepada guru beliau yang paling utama, yaitu Al-Imam Ar-Ramli Al-Kabir. Bahkan beliau saat berguru kepada Al-Imam Ramli Kabir ini, beliau bukan sekedar menimba ilmu begitu saja. Beliau juga berkhidmah kepada gurunya. Beliau meniru akhlak-akhlak yang muncul dari sang guru. Seperti apa tindak tanduk sang guru, yaitu Al-Imam Ramli Kabir ini, beliau tiru, beliau ikuti, karena itu semuanya merupakan akhlak-akhlak yang digambarkan dan diajarkan oleh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Beliau, Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini ini, setelah mendapatkan tempaan dari guru-guru beliau yang seperti itu, terutama dari Al-Imam Ramli Kabir, meniru bagaimana akhlak beliaunya, Imam Khatib Syarbini mendapatkan izin untuk mengajar, mendapatkan izin untuk berfatwa, mendapatkan izin untuk menulis karya-karya ilmiah dari kitab-kitab beliau sendiri. Namun, karena beliau ini, Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini ini merupakan sosok figur ulama yang sangat kuat memegang rasa waroknya, sangat kuat di dalam memegang sifat zuhudnya. Beliau tidak kemudian mudah menulis kitab. Setiap kali beliau ini ingin menulis karya-karya ilmiah, menulis kitab, menggubah kitab, beliau sering sekali melakukan ziarah kepada Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Sehingga tercatat, beliau ini merupakan salah satu ulama yang hidup di kota Kairo, hidup di negara Mesir, sering melakukan haji ke Tanah Haram di kota Mekah, demikian juga berziarah kepada Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Setiap kali beliau ini ingin menulis, beliau berziarah terlebih dahulu ke makomnya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Beliau beriktikaf lama di Raudhah, melakukan salat istikharah di Raudhah, meminta petunjuk, meminta ridho kepada Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Di antaranya ketika beliau awal mula menulis kitab Mughnil Muhtaj, syarah dari kitab Minhaj, beliau meminta izin kepada gurunya untuk melakukan ibadah haji. Setelah beliau menyelesaikan ibadah haji, beliau kemudian berpindah ke kota Mekah, berziarah kepada Rasulullah SAW, dan beliau melakukan iktikaf yang sangat lama sekali di Raudhah situ. Sholat istikharah berkali-kali, meminta petunjuk kepada Allah dan juga ridho dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW supaya bisa mendapatkan izin untuk menulis kitab Mughnil Muhtaj. Setelah beberapa waktu beliau ini beriktikaf di Raudhah, lalu kemudian beliau ini berpamitan dan izin untuk pulang kembali ke negara Mesir. Di perjalanan itulah beliau memulai menulis kitab Mughnil Muhtaj, dan beliau rampungkan kitab itu saat beliau sudah berada di kota Kairo. Demikian juga saat beliau ini ingin menulis tafsir Al-Quran, beliau saat itu melakukan ziarah terlebih dahulu kepada Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW, meminta petunjuk kepada Allah, meminta ridho kepada Kanjeng Nabi Muhammad SAW, hingga kemudian beliau saat pulang, beliau kemudian merasa tenang hatinya, merasa lapang hatinya untuk mulai menulis kitab tafsir Al-Quranul Karim, sehingga kemudian beliau memulai untuk menulisnya. Hingga kemudian beliau itu selesai menulis kitab tafsirnya, beliau enggan untuk mempublikasikan kitab tafsir tersebut. Hingga kemudian salah satu dari santri beliau bermimpi berjumpa dengan Kanjeng Nabi Muhammad SAW.
Di dalam mimpi itu beliau melihat Rasulullah SAW dan di samping beliau ada Al-Imam Syafi'i. Rasulullah SAW bilang di dalam mimpi itu bahwa gurumu sebenarnya memiliki kitab tafsir Al-Quranul Karim. Setelah itu paginya sang santri ini datang ke kediaman gurunya dan mengabarkan tentang bisyarah tersebut. Sehingga kemudian sang guru ini bertanya, dari mana kamu bisa tahu kalau saya punya kitab tafsir? Sang murid menjawab bahwasanya tadi malam beliau bermimpi bertemu dengan Kanjeng Nabi Muhammad SAW dan di samping Rasulullah ada Al-Imam Syafi'i. Rasulullah mengatakan kepada sang murid bahwa gurumu telah memiliki kitab tafsir yang layak untuk dipelajari. Dan kemudian kitab tafsir itu bisa bermanfaat hingga detik-detik sekarang ini. Menjadi salah satu kitab tafsir yang rujukan dari kelompok kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah demi untuk memahami makna-makna dari ayat-ayat suci Al-Quran. Beliau, Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini, memiliki rasa cinta yang luar biasa kepada Al-Imam Syafi'i. Beliau tampakkan rasa cinta ini di dalam setiap perkataan-perkataannya, di dalam tulisan-tulisannya, di dalam kesehari-hariannya. Beliau sangat nampak sekali sebagai salah satu figur ulama yang sangat cinta kepada Al-Imam Syafi'i. Beliau merupakan salah satu ulama yang paling sering untuk berziarah di makamnya Al-Imam Syafi'i, yaitu di daerah pemakaman Qarrafah. Saat itu beliau muncul keinginan untuk menulis kitab syarah terhadap matan Abu Syuja, yaitu sebuah kitab yang dikenal dengan sebutan Ghayatul Taqrib. Beliau beberapa kali melakukan sholat istikharah di samping makam Imam Syafi'i. Sholat di situ meminta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, meminta ridho kepada Al-Imam Syafi'i untuk menulis kitab syarah terhadap Ghayatul Taqrib, sebuah kitab gubahan Al-Imam Abu Syuja. Setelah itu kemudian beliau mendapatkan isyarat-isyarat untuk menulis kitab syarah terhadap kitab Ghayatul Taqrib itu. Sehingga kemudian kitab syarah ini kita kenal pada hari-hari sekarang ini dengan sebutan kitab Al-Iqna. Yang mana kitab Al-Iqna ini sejarahnya seperti barusan yang kita baca bersama. Di antaranya juga beliau ini memiliki kebiasaan, beliau senantiasa melakukan iktikaf di bulan-bulan Ramadan. Setiap kali beliau ini masuk pada bulan Ramadan, mulai dari awal bulan Ramadan, beliau melakukan iktikaf di Masjid Jami' Al-Azhar dan beliau tidak akan keluar dari masjid kecuali setelah melakukan sholat Idul Fitri. Beliau lakukan seperti itu setiap tahunnya selama beliau ini hidup di alam dunia. Beliau merupakan salah satu figur ulama yang memiliki kebiasaan sering kali membaca Al-Quranul Karim dari hafalannya. Entah itu saat beliau melakukan safar, entah beliau itu tidak melakukan safar, lisan beliau ini tidak pernah kering dari bacaan ayat-ayat suci Al-Quran, melantunkan ayat-ayat Al-Quran dari hafalan beliau sendiri. Demikian juga beliau merupakan salah satu ulama yang dikenal sangat tawadhu sekali, memiliki akhlak yang budi luhurnya luar biasa, mencontoh kepada guru beliau yaitu Al-Imam Romli Kabir. Karena guru beliau Al-Imam Romli Kabir walaupun memiliki manzilah kedudukan yang luar biasa tingginya, namun beliau merupakan figur guru yang memiliki akhlak tawadhu yang sangat dalam sekali. Bahkan tawadhu sang guru bukan hanya kepada guru-gurunya, bukan hanya kepada teman-temannya, namun hingga juga kepada santri-santrinya, sehingga kemudian salah satu santri beliau yaitu Al-Imam Khatib Syarbini meniru akhlak sang guru, memiliki sikap tawadhu yang luar biasa. Hingga kemudian pada akhir hayat dari Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini, saat beliau ini mulai masuk pada tahun 975 Hijriah, Al-Imam Al-Khatib Asy-Syarbini ini lebih memfokuskan dirinya untuk beruzlah, menghabiskan dirinya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menghabiskan waktunya untuk membaca Al-Quranul Karim dan juga membaca wirid-wirid tentang mengingat diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga kemudian 2 tahun setelahnya, pada tahun 977 Hijriah, yaitu pada bulan Sya'ban di tanggal 2 di hari Kamis, beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau menghembuskan nafas yang terakhirnya. Beliau meninggal dengan mewariskan keilmuan-keilmuan yang bersumber dari Al-Quran, bersumber dari hadis-hadisnya Rasulullah SAW, menjelaskan tentang syariatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama di dalam kitab beliau yang berjudul Al-Iqna. Demikian juga kitab beliau yang berjudul Bughnil Muhtaj.
Dengan kita membaca biografi beliau yang seperti ini, kita sangat berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semuanya bisa mendapatkan barokah dari para ulama-ulama terdahulu, mendapatkan nafahat, mendapatkan imdadat dari para ulama-ulama yang begitu dekat kepada Allah Subhanahu wa taala dan begitu dekat kepada Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita semuanya bisa menjadi orang-orang yang selamat dunia sampai alam akhiratnya. Kita bisa menjadi orang-orang yang diridhoi oleh Allah taala dan juga oleh Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.